Eko nahadi bongni bag twi khari de ekta. Iko bo abong bwthai sam swnam sa. Bong koi tam tam item tong naidi. Tam. Bo naikra borok jun ti hege. Haida, jatra khaimani nwng. Mama, nwng le se thupuri rohnai jatra. Ayush ni bihik khaiman chaya. Ayush ni bihik khaiman chaya. Wa. Jera rok, rasgulla rok phalna sa. Sono komol no sororwi tonkha. Saimantiya. No. Khangra rok. Market kwchang lasa thanda. Buile porjon thana nai semya. Omorok le. Talang nai, bai roh de ano. Wala hari bong dukan ni. Sab swnam bo mo. Ang bo momo swnam po. Te rwngti, rwngti ya nangwi tong tiru. Amo rukjak da? Rukjak da ba? Ha? Egg roll ni bagwi da? Rukjak. Bwswk phalaisa? Bo phalma nai tong jao. Swkang ya rohna. Sogoge. Hoki jolok jolok. Nai aswk, hai jung hayo. Ani life ni ang je chwrai phangsini aswk achaiwi tormani takalai se first time ang tiring hinwi nainani thango, tiring ni mwkhang nugo, amo bo sanja jorao se nugwi mankha na norok. Tobo se mane o bui tiring palai phuru 12ta o hinkhe mwswk nukya kho. Hinkhe mo ang mailapsong dugan rw hwnwi nai phaimani tei kisa eko bo dugan rwi tongo, hinkhe bo dugan rwi tongo bini customer rok tongo hwnwi nai ang kisa guri naigena hinwi phaimani o jaga o. Mat hinkhe to kotorma no do mo, haiphano borok rok phaiya kho ta, sanja jora se phai sinai hwnwi bui jotono 11ta 12ta o mang se phaibai hwnwi ba. Ang le buini sai swkang se thangwi phaikha eko nai naidi, haino kisa nai phai abong rok paise he hwnwi thangmani bwlai ang le. Hinkhe kisa nai phaimani kebo phano kwrwi kho oro rogo. Yang hinkhe borok kisa misa tongo, yang haino para gana ni borok rok nai tongbai na ta. Hinkhe ang bo thangwi nai nai phaikha ta. Taklai le ang bo naikhe hamjak dorok. Abo se chini yango state level tring do. Sabo phaina nai abo le ang bo saimanya. Horo bo ma tongliya ba sabo phaikha abo bo saimanya. Hinkhe yango hinkhe dukan rok tongo, eko o jaga scooty dukan rok tongo do, scooty rok tamo jani ang bo saimanya tei rok paiya ba. Hinkhe yang jirabi dukan rok tongo, chajaknai dukan rok hinkhe saimano ta, egg roll dukan rok tongo. Chajaknai hinkhe mota moti tongo do kwbangma no. Hinkhe oro ba tamo scooty rok phalwi tongkha saimanya. O jaga o hinkhe lottery, lottery bo tongo. Omo hai lottery rok no ani jibon ni waisa phano thwngjak do, haiphano gari mana hinwi khwnai le aphuru le ang thwngkha kaisa, haiphano mwswk maliya hinkhe ba kunu phan se maliya ang aphuru. Hinkhe pressure cooker rok phano kaisa swk mano hinwi thwngjakjakmani 100 taka magwnang thangkha, hinkhe o jaga ni to 50 taka khai se. Haiphano ang thwngya, olo khe loss thangnai hinwi nai jirabi pai talang sinai hinwi nai yang jirabi dukan bwkhak thangwi tongo ang tabuk. Hinkhe o jaga jirabi dukan kwbangma tongo do. Hinkhe jirabi kisa talang thang si wano hinwi jirabi kisa thokjago ang hinwi nai jirabi naina hinwi thangwi tongo o jaga tabuk. Jirabi dukan naiduk tongo chini borok rokni aro nasi wano hinwi nai yango hinkhe bong borok bo tongo ta hinkhe chini borok ni aro nasinai ang khe. Jirabi rok phal, rasgulla rok phal sa. Dukan se ko yango painai tabuk ta kaisa yango haino hai duita jaga o tongo, yango hinkhe kheto, yango hinkhe aswk borok phainai kwrwi do, kheto mairai paijak eko nara saka saka se kasai ma tongsio. Bike ta sitok de inso. Ba, kheto se. Nara se nara. Nara hai thaka. Ha? Sono komol no sororwi tonkha. Khe phan se kwrwi. Thwnglai da. Lotar thwnglai, ei koro bike phal tongo, bike rok, scooty rok. Iko tamni gari rok swngwi tongbaikha. Swngkhak, swngkhak bwkhak khe. Nade omorok sipo Tiring ni mela. Kun kun painani kwrwi ano no. Swngya ba. Bebo bebo khaijaknai se abo. O naithokkha. Ba. Ek round si bini abole. Hokusu dulung dulung paijak su ek round. Lotar thwngwi lainai hindi. Mwthwngo. Ano ang kwrwi thwngya. Buita rang mano. O kotoram rok, takari rok, mane jat sabo. Jera bising paise. Moso tam jana se bara bara khe rasujak kha. Tam sujak. Colour mar khe rijak. Jora bi dokan yango. Ang jora bi paijak se. Jora bi chai tongmani nogo thangwi. Bini dogano ko borok bagwi tongkha, mailam dogano, oi, sokong sokong kha. Bini dogano, mo bini dogan, iko kola, kola, bini dogano borok bagwi tongkha. Busy se bo tabuk. Saimaya borok, phalwi tongo, market phalwi mankhe borok. Saimantiya. No. Khangra rok si bini customer. Khangra ni customer malik. Ki huijak ka o. Ayush ni bihik, iko Ayush ni bihik. Ayush ni bihik huijak tongkha. Iko nahade bongni bag twi kari na ekta. Iko bo awang bwthai sam swnam saima no mwkhang bai pa mwchai awang bwthai khe sitra bai sitra ba. Ayush ni bihik awang bwthai swnam mani. Ayush no nukse muthurna sai hwnkhe phaliya ta hwnkhe na bongni chicken rok. Iko lollipop rok. Ba, gorom tini borok. Sida bijeng laijak. Ani ri siwana. Ani scanner ri wana. Ani scanner ri wana. Bong goi tam tam item tong nai di. Tam. Bo nai kras borok jun ti hege. Tam ano saya sa ang ri phai gamla thaisa waisa banya. Kwai, kwai swnamna nai tongo tabuk. Thailand ni bwrwi hai khe kwai swnamna nai tongo, Thailand ni. Toktwi rok. Je tongma beba rwde. Ang bwthai rok. Mo tamsa, mo tamsa. Chicken, chicken songjak. Abo tamsa. Mo tamo. Ba. Moso mosdeng rok. Haida, jatra khaimani nwng. Mama, nwng le se thubur rok nai jatra. Bini dogano phaimani tini. Ayush ni bihik pura business woman wngjak tini. Bokong siri siri no. Awang bwthai khe chikon chikon, nwng chehara bai mwsakya, tei kotor kotor khe rwna nangmani. Chaya nogo khaijak tini sakhamu. Ayush ni bihik khaiman chaya. Ayush ni bihik khaiman chaya. Wa, o, do, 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 do. Kwrwng bole, rwngya thangani, rwngya thangani. Rwngya thangani. Mon dogano rwngya thangani. Debra re khalai se na rang 10 taka. Ekdom ICU khlaijak hai wngkha. O, tang jara sa phiri. Tang se kuai jatra khayo, tang phiri jara sa. Khali ma khala hola. Chaya. Ang mate khai ka nogo. Pali hata. Ma tok twi kubur thanga bong ne na riko. Sukro jang mang. Hai sinai. Bong dogani ko Khajuri tola o. My love song dogan Khajuri tola. Blanket agoi blanket ko. O abo swngjak ta wngkha ma bo bed cover. Thangse naise tonglia. Gan, gan tang ni sik rwchapna hwnma se bajna rok phaiya ko hinwi ma rwchapliya. Ang bo Tripura Idol o tigi haijak bole. Bole horo se phaiya no. Bole horo se phaiya no chwngno chwngno. Tiring ni awang. Wansa rokni yakni. Thago. Mangso busu hai wng tongkha mo. Jera bisi wngkha. Jera bi, jera bi. Jera bi thokjago ang. Omo bo thokjago.